สภาพชุดคัทที่เราถอดออกมานะครับดูฝาคัทนะครับสีน้ำตาลนะฮะนี่เลยครับชัดเจนเลยสีน้ำตาลไหม้นะครับเหมือนกับว่าน้ำมันเครื่องมันเสื่อมสภาพนะครับมันไหม้นะสวัสดีครับ devilshop superbike นะฮะวันนี้เรามี ER6N คันนี้นะฮะคันนี้มีอาการก็คือตอนที่เราขี่เนี่ยรอบต่ำๆเวลาใส่เกียร์1เกียร์2เกียร์3อะไรพวกนี้นะฮะเวลาปล่อยคันเร่งหรือใส่เกียร์มันจะมีเสียงกักเสียงเกียร์นะครับเราไม่แน่ใจว่าระบบเกียร์มีปัญหาจุดไหนเราต้องถอดดูนะครับว่าชุดเกียร์หรือชุดคลัตช์นะแน่นอนว่าถ้าเสียงฝั่งแบบนี้ก็มีอยู่2จุดประมาณนี้นะรถสตาร์ทขี่ได้ปกตินะครับปัญหาเดียวก็คือมีเสียงตอนที่ปล่อยคันเร่งดังกักนะครับหรือไม่ก็ตอนเข้าเกียร์ปึ๊บมันก็จะมีเสียงตามมาอีกซึ่งมันไม่ใช่เสียงที่ปกติของรถนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเช็คเริ่มลื้อกันเลยนะครับว่ามันมีสาเหตุมาจากอะไรกันแน่สภาพชุดคัทที่เราถอดออกมาครับดูฝาคัทนะครับสีน้ำตาลนะฮะนี่เลยครับชัดเจนเลยสีน้ำตาลไหม้นะครับเหมือนกับว่าน้ำมันเครื่องมันเสื่อมสภาพนะครับมันไหม้นะเน่ามากนะครับชุดเสื้อคัทเนี่ยดำมากนะครับนี่ฮะดูสภาพครับสุดต้องบอกเลยว่าเครื่องสกปรกนะแบบนี้ควรจะฝัดชิ่งล้างทำความสะอาดนะฮะไม่ไหวนะแบบนี้ดูกันใกล้ๆครับนี่ครับความสกปรกสรุป ER คันนี้นะครับการปูเกียร์ภายนอกก็ไม่มีปัญหาอะไรครับไม่มีตรงไหนหักไม่มีตรงไหนคลอนนะฮะที่เราเจอเลยก็มีน็อตปั๊มนะครับที่ขาดนะฮะน็อตขาดคาไปเลยนะครับปั๊มคือรูปั๊มตัวนี้น็อตของเฟืองนะครับแล้วก็เราต้องผ่าเครื่องดูว่าข้างในเนี่ยเฟืองเกียร์เนี่ยมีปัญหาหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเสียงดังมากนะครับเราต้องเช็คดูว่าข้างในเฟืองมีปัญหาตรงไหนสรุปผ่าเครื่องนะฮะตามคิวนะครับงานผ่าเครื่องเครื่อง ER6N นะฮะตอนนี้เราผ่าแล้วเรียบร้อยเรายังไม่แน่ใจว่าสาเหตุที่เกียร์ดังเนี่ยเป็นเพราะอะไรเพราะเราเช็คดูทุกอย่างแล้วค่อนข้างจะปกติดีนะครับก้ามปูก็ปกตินะฮะเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดแล้วก็ไล่เช็คอีกทีนึงนะว่ามันเป็นเพราะอะไรนะฮะวันนี้เราจะมาประกอบเครื่องER6N นะฮะคันนี้ชุดอะไหล่มาแล้วนะครับในกล่องนะครับโอเคเรามาเริ่มลุยกันเลยดีกว่าเราทำความสะอาดไว้หมดแล้วนะครับพวกแข้งเครื่องอะไรพวกนี้นะฮะประกอบเครื่องจะยกขึ้นคันนี้ก็แก้อาการเข้าเกียร์แล้วก็คือตอนตบเกียร์มันดังแป๊กอยู่แล้วครับทุกคันแต่ว่าพอตบเกียร์เสร็จแล้วเนี่ยขี่ไปกลายเป็นว่ามันมีเสียงดังขึ้นมาอีกทีนึงดังกักขึ้นมานะครับเราก็จะแก้อาการนั้นเฟืองเกียร์อะไรพวกนี้ไม่มีปัญหานะฮะเราเช็คดูแล้วSometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls, cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all, if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent. เครื่องของ ER6N นะฮะตอนนี้เราประกอบไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็เกือบหมดแล้วเหลือชุดฝั่งคัทนะฝั่งคัทก็จะมีชุดแกนปั๊มที่น็อตมันขาดตอนนั้นนะครับตอนนี้มีปัญหาก็คือมันใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราสั่งของไปแล้วนะครับรอของมาแต่ว่าเราจะยกเครื่องขึ้นก่อนนะครับ ER นะครับเราจะยกเครื่องขึ้นไว้ก่อนชุดนี้มันประกอบทีหลังได้นะครับพวกชุดคัทชุดปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับโอเคมาลุยกันI could feel all of the turbulence and it's concerning I've been searching for a purpose I hope it's worth it
This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing. All our minds, we put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. I know. รายการต่อไปนะครับเราก็จะมาเปลี่ยนชุดสปริงแกนคัทนะฮะนี่มันหักตอนที่ผ่าเครื่องไม่รู้มันหักได้ไงเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรครับก็เปลี่ยนไม่กี่บาทนะครับอันนี้เป็นของใหม่สปริงแกนคัทก็เปลี่ยนไม่ยากครับเพราะว่าคลัตช์ตัวนี้มันถอดออกได้เลยนะครับแกนตัวนี้แล้วก็ใส่สายคัทนะฮะ Man, I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing. All our minds, we put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone, just wanna break, no. I'm not gonna give in, take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous, scared I would pop off fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of love, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. I've been doing shit my way, or the highway, and in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief.
Little seed with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. When you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.ปิดจ็อบ ER6N คันนี้นะครับ 2015 นะครับที่มีปัญหาก็คือรถคันนี้เวลาวิ่งเข้าเกียร์กลึกนึงอ่ะแล้วพอวิ่งไปมันจะดังขึ้นเองอีกกลึกนึงนะฮะมันดังเองแบบดังเสียงดังเหมือนเข้าเกียร์เลยนะครับเหมือนตบเกียร์ตักเลยนะฮะตอนนี้ก็เสร็จแล้วเราเช็ครถเราเทสดูแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีอาการแล้วรถวิ่งสมูทดีแล้วนะครับตอนนี้ผ่าเครื่องดูยันเฟืองเกียร์อะไรนะมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะครับสรุปก็รถน่าจะมีปัญหาเรื่องสปริงเกียร์ค้างอะไรพวกนี้หรือการก้ามปูทำงานผิดจังหวะอะไรพวกนี้ซึ่งจริงๆมันเป็นไปได้ยากครับแต่เราประกอบล้างเครื่องอะไรพวกนี้เสร็จเรียบร้อยก็หายแล้วนะตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับอาการนี้ขี่ได้ปกติเดี๋ยวแจ้งลูกค้ารับรถนะครับใครสนใจส่งซ่อมนะครับ devilshopsuperbike นะฮะยินดีให้บริการนะครับบิ๊กไบค์ทุกค่ายทุกคันนะครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาการไหนๆนะฮะยกมาครับเราจัดการให้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ